Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Pagkagama kabongban Diyos maray na pagkaga sa satuya po tabi dyan ang mga ka-agraryo. Welcome! Tigdi po sa satuyang ika-15 edisyon at kan satuyang programa na Kapeasin Baretang Agraryo. Ako giraray, anasin do pong mga kaibang lingkod si Bongbong Gibara. Ana programa ini atod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong Splita. Kanang kalis po na ika-14 edisyon kan satuyang mga programa na kaibantan niya to si Ka-Agraryo Alicia Almasin, ano ay si Part 1 asin ang Project Split Environmental Social Safeguard Kandar Camarines sa Norte. Konsen po pihira si mga magagayon na natrayumpo kanse ng Opisina de Provincia sa Erarom kan Agrarian Reform Beneficiaries Development and Sustainability Program asin po ang padagos sa pagbusol para man sa ikakamurahay kama para umasiring po ang pagbusol kana proyektong Splita sa presente para po sa ika-15 edisyon kana sa tuyang programa iko po tabi kita nga makakaibahan. Siya po sa Roman na engineer na nagtapos kansa yung kurso na Bachelor of Science in Agricultural Engineering kan taong 1997 sa Camarines Sur State Agriculture College na biso po ngunyan como Central Bicol State University of Agriculture. Siya man igwaning degree sa Bachelor of Law sa University of the Northeastern Philippines kan taong 2011 na siya po nagpuon ana sa karera sa Department of Agrarian Reform kumupostap sa Agrarian Reform Support Project sa po yan na proyekto nga pinagsusuportahan kana European Union na po 1998 hasa po tabi yan na 2001. Kanto nga 2012, siya po ang naging Executive Assistant sa the Chief Operations kung saan po pinanginutan kaniya Technical Data Gathering asin po Processing Unit. Taong 2021, sagkod po, taong 2023, siya po naging Municipal Agrarian Reform Program Officer Kandar Municipal Office kan Magaraw. Asin po tabayan na Kalabanga. Asin man, kantong 2024 hasta po sa presente por dahil sa sayapong dedikasyon asin dayupot na pagsiservisyo publiko siya man ang naging OIC Chief Agrarian Reform Program Officer kana Program Beneficiaries Development Division Kandar Provincial Office of Camarines Sur 2. Mga ka-agraryo sa itong mga kaibahan nga may iba si Ka-Agraryo Engineer Isa B. Mendez. So siguro po sa pagikayan, Ka-Agraryo Isa, good morning po and siguro po pagmati muna sa satuyadan na mga prahinan nyo. Go ahead po. Diyos marahay na aga, Ka-Agraryo Lea, asin sa sakong mga kaibanan ko niyan, kay Ma'am Yoli, saka kay Sir Jaime na sarong sa mga ina-assisteran ninyo niya na Agrarian Reform Beneficiaries Organization. And syempre po, Diyos marahay na aga din sa mga nagdadangog sa Bombo, Radyo Naga, lalong-lalo na sa mga Agrarian Reform Beneficiaries pong nagdadangog. Alright, so siguro ka-agraryo ay santes po ang sa tuyadan na paghapot. Siguro makakumusta ko lang po kung kumusta din ang sa indo pong pagbiyahe pasiring digdi sa may parte kan Sirading Naga. Maray ngunyan kasi maalaw na siya unlike yesterday na mauran and yan dikit lang na traffic pagpadigdi sa sa radio station. So talagang kan mga naklis kayang aldaw o si Mana nagbulos kita man naka-eksperyensya ni makukusog na pag-urana. Pero ngunyan medyo nagrahay ana sa kuya nga panahon. So siguro pasiring na po tabi kita ka-agraryong Isa sa kuya ang mga kapotan na sa presente sa inot po sa mga nakalis na episode na natokar niya to kung na Program Beneficiaries Development o PBD. Magin po iniinapod niya itong programang Agrarian Reform Beneficiaries Development. Ngunyan syempre liwat lang
pong ipabisto ini para man sa mga kaagraryo tangunyan palang po nakadalan asin nakainanyog sa programang ini kaagraryo ay sa pwede po ba nindon ay pabisto liwata na program beneficiaries development asin man ang agrarian reform beneficiaries development. Salamat ka, Agrario Lea. Ang sa mo pong division ay inaapon na Program Beneficiaries Development Division. So, saro po ining programa na kung saan kasi si Department of Agrarian Reform sa pagkakaaram kang iba, nagtataoning daga. So, after magtaoning daga, syempre dapat may mga support services. So, yan po ang kakaibahan kang land reform sa agrarian reform. Kasi land reform, nag-distribute lang ng daga. Ang agrarian reform ay yaon si suporta pakatapos pagtao kang daga sa mga parauma. Yaon gabo si mga support services na itinatao magpa-training, magpa-abot sa farm machineries or mga enterprise development. So, yan po, yan nakapaloob yan ang mga support services yan, duman sa inaapod na Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program or ARBDSP. So yan pong ARBDSP po yan ang banner program. Under po dyan, may 47 programa. Ang saro po dyan, ang sustainability and monitoring. So yan man po dyan pag-monitor kan sa itong mga program. Ang saro po dyan na project ang inaapod, paano siya ma-monitor itong ITE sing inaapod, and itong mga pag-monitor kang mga na-turn over na mga farm to market road, mga facilities, mga infrastructure na turn over ta sa mga ARBOs and sa mga LGUs. So ang pangduwang major program ang inaapon na social infrastructure building na kung saan ay yaon dyan si paano ino-organize ang sarong mga dakol na grupo kang mga ARBs, ino-organize sinda and tinatabangan sindang maging dollar registered hanggang maging co-op sinda or CDA registered. Yaon din ang pagtao kang mga trainings kung paano sinda maging makusog, paano mag-manage kang sa indang mga organization. So sa pangtulong program, yaon ng Enterprise Development Economic Support, yaon man po kung paano tawan kang opisina ning mga livelihood program, paano sinda magkaigwang negosyo, paano madagdagan ang sa indang kita, mag-increase ang production, and tukdan sinda paano mag-market, paano magkaigwang halangkaw na presyo, paano madagdagan mga value chain ang sa indang mga major commodities sa indang lugar. And ang last, ang CRFPS, itong Climate Resilient Farm Productivity Support, kung saan may duwa din under dyan sa program itong inaapod na major block farming wherein si 50 hectares na contiguous production kung ang major crop ninda is kung corn or rice. So tinatawon sindang mga farm machineries na pwedeng makatabang sa sabay-sabay na pagtaranom. Kagaya usually po ang na itataong project sa inda mga 4-wheel drive tractor. So yan kung sa yan man po ang big ticket kang na project sa DAR. And may saro pa po itong inapon na SLSDAA, itong Sustainable Livelihood Support for Disaster Affected Areas. Iman po yan si mga sadit lang na mga farm machineries kung saan natatabangan si mga parauma, mga FMEs lang na arog kang palay thresher, hand tractor. So dakulan na din natabang sa tong mga ARBs. At least po nalilinawan na sa kuya dyan ng mga naginanyog sa prasante. So kung nasa indong trabaho sa prasante. And of course, sabi nga ni Ken na dahil lang natatapos itong makalihis na mareseber kan sa tuwing mga benepisyaryong para uma sa indang titulo kang daga, kundi siya suporta pa na nagpapadagos-dagos na itinataw sa inda, tanganing padagos din ang sa indang pag-uswag. So siguro po para sa tuyang panduwaman na kapotan, para sa pagpuon kantang 2025, ano-ano po si mga nagpapadagos niya itong inisyatiba, sinatrayong po sa indong sektor, paano po inidanay man na nakakatabang sa satong mga parauma, orog na sa indaman ng mga organisasyon. So, yan pong apat na programs na nasabi ko po kasubago. So, for the year, gabos po yan, pinag-i-implement ni sa gabos na ARBOS. So, 113 po kaming Agrarian Reform Beneficiaries Organization within District 3 and 4. So, yan po,
padagos mi man po na naitatao sa inda sigabos ng mga suporta, asistensya sa mga arbos. So para po ini mapakusog, nakikipag-link or nagsusource out kami, nakikipag-partner sa mga iba-ibang departamento, government agencies na the same din ang goal na makatabang sa satong mga parauma. So lalo ming pinapakusog po kasi ang ano niya is yaon si produkto, yaon si harvest kang mga parauma. Ang pinaka-problema is si market ninda. So saro din yan kung saan kami nagtataon ning marketing support na kung saan pinagdudulok mi sa mga institutional partner para may sigurado na sindang buyer kang sa indang mga produkto. So sa pagi kay ni at least nailingtas sa mga proseso kung din na ginigib po trabaho kan na sendo nga ni po dyan na pagtabang para sa mga organisasyon na tanganing sa indang mga kaplanuhan asin syempre sa indaman na mga katuyuhan ipadagos na maabtan hasa po tabi sa mga presentenda sabi nga ni Kanao ng bitan ni Kagaryo ay sa dakulang importansya itong mga link na sinasabi sa mga institusyon na nakakatabang para po tabi dyan sa satuya din na mga paraoma. So siguro Kagaryo ay sa satuya din na panatulong nga kapotan sa presente. Ang sa to po mga pig-apod nga arbo on Agrarian Reform Beneficiaries Organization sa tuyang pigbilog asin pigang tabayanan sa inda mga inisyatiba sa paano mga pagit po padagos sa nababantayan ng sindang estado asin rugna kon ikwas sindang kinakampang man na problema. So syempre po sa kadakulan kang projects kang kang PBD, igwa po kitang monitoring and evaluation. So dyan po mino-monitor kung si mga tinaong projects napapadagos, si mga training, napapractice ba ninda? Ang mga farm machineries, nagagamit ba? So, kami po, iga pong tool. Ang apod po naman is ITEC. Ang ITEC is Information Technology Enabled Assessment System. So, every year, kinakandak po yan. So, last year, December and January, nagkandak po kang ITEC. So, yan po dyan kasi ma-identify kung ano yung si mga gaps pa nakaipuhan kang satong mga arbos, so mahihiling duman. And sa rupang kagayunan kayan, so analysis po siya kang data na nakakalap during the monitoring and evaluation. So itong mga information na ito, magagamit pa ito para sa next na implementation, anong mga bagong strategies or innovation dapat gibuhon para si impact duman sa mga arbosta, sa mga ARBista, mas maray and mas namamatininda ang tabang para sa ikauuswag kan sa tong mga parauma. Itong nakanambitan ni Kaagraryo ay sa itong dapit sa tusa at sa pagi kay ito danay na namomonitor so kung ano na ba si kamugtakan na kan mga organisasyon na ini and syempre silang tinatabangan at least sa tuya pong naaraman kung ano ba si kinakampang ninda nga problema and tulos man na matawaning na solusyon dahil nga ni sabi ta maski po si Isay nakakampang ni mga darakulang problema kaya dapat padagos din na ang ginigibong lakdang tangani nga masimbaga na ini and syempre siguro para po sa tuyang panghuri niya tong kahapotan na Kaagraryong Isa sa tupong arbo na makakaibahan sa aldaw ng unyan sa raong napapalan na kooperatiba sa paano pong pagi po nindo natatabangan ng mga organisasyon na ini tangan ko opisyal na maging sa raong kooperatiba sin po ang nagiging benepisyo man kay ini sa inda. Sige po. So sinda saro na po sa nag-benefit kasi kami po igwa duman under IDES si second major na programa is itong PBD lawyering. So, tinatabangan ta po na ma-convert si mga organization lalo na kung dollar registered pa lang siya, na magiging cooperative. So, step by step, magpuon sa pre-registration seminar na tinatabagan sinda hanggang sa makapag-online, kasi online registration na ngunyan sa CDA paano maging co-op. So, hanggang makareceive sinda kan sa indang certificate of registration. So, dakulang tabang yan sa satong mga arbo na maging CDA registered. So kami mandate po yan kang opisina sa mo na dakul kaming ma-convert na mga arbos into CDA registered. So dakulan po kayo siyang benepisyo. Inot na inot by legal personality na ang arbo. So pwede na silang makipagkontrata sa iba. Pwede na silang mag-opening bank account. So dakulan pong kung sa igo siyang
saro siyang legal entity. Tapos po, syempre, kung may legal personality kita, pwede ka nang maka-access kang mga different programs sa ibang government. So, dakulon na mga projects din ng ibang government na pwede silang maka-access. So, kay Puan sa CDA registered din sinda as a requirement. So, saro pa is sa marketing opportunity, mas madaling makipag-transact. So, and pwede silang maka-access, pwede silang makapag-loan kasi saro na silang cooperative. And saro pa, sarong pinakadakulang benefit is kung ano man na profit kang sa indang organization is gabos ma-benefit, all members equally distributed. So, dakulang tabang po talaga. Kaya ini-encourage mi po gabos na mga arbos na maging cooperative. At least, sa mga siring po tabi kaning pagi sa tuyang pagurulay-ulay, nagkakaigwa ni nga impormasyon, sa tuyo din po tabi mga nagdadalan, sa indo pa na mga ginigibo sa presente, and nasabi nga ni Ken sa mga inisyatiba na ini, na para talaga sa pagtabang sa mga organisasyon asin sa mga naunang bitan niya to pong kooperatiba. So sa presente sa pagi po muna niyan, Kaagraryo ay sa Diyos Mabalos po sa Indumana na pinagiras ng mga impormasyon and sa presente para kay Kaagraryo ay sa ikaw po kita mga kaibahan sa presente sila po mga representante ka na Duminanao Silverio State Cooperative o kaya po dating Duminanao Silverio State Irrigator Association sa po Agrarian Reform Beneficiaries Organization na natabangan man Kandar, Camarines Sur at sa pagikayan, mga kaagraryo, sa tuya pong i-welcome sa lagman kan sa tuya pong programa, sinda kaagraryo Jaime Doblado, na chairperson, kanasambitan niya ito pong organisasyon, asin si kaagraryo Yolanda Tuason, ang Board of Directors and Marketing Officer. So siguro, sa sendo po muna nga pagbate, kaagraryo Jaime and kaagraryo din po na Yolanda. Go ahead po. Diyos maray na daw tabi Kaagraryo Leia since gabos na nagdadangog iti sa Bombo Radio Naga. Alright, so siguro what ki mama ki Kaagraryo Yolanda ang sa tuyo po muna ang sabi nga kan pagbate sa tuyo po mga listeners. Go ahead po. Diyos maray na aga po sa Indo Gabos, Kaagraryo Leia, asin gabos na nagdadangog digdi sa Bombo Radio Naga, asin ang sa kuya pong pag-iriba, Diyos maray na aga po sa Indo Gabos. Alright, so siguro po balikan ta si Kaagraryo Jaime para po sa kuya mga kapotan Kaagraryo Jaime po paano po nindo na ipabisto ang sendo pong sadiri bilang sarong parauma asin si Say po ang sendong naging inspirasyon sa pag-uuma. Ako po si Jaime Doblado, Agrarian Reform Beneficiary, Chairman kang Luisiaco, 72 anyos ang edad. Igwaning 60 taon na experience sa pag-uuma. Ang sa kuyang inspirasyon sa pag-uuma yun sa kuyang mga magurang na kung sa inyo sa kuya nagtukdo. And syempre daw puro pa nakaka-relate kita dahil sabi ta nga ni Ken, kita po gikan din sa pamilya na paraumaan sa kuya po ng mga magurang sa parauma din. Kaya sabi nga ni Ken sa kuya pong buotaran sa mga parauma. So sa ngunin at sa intindihan ta kung sa pinagigikanan katong mga kakian ang sa inda po tabing kamuotan ay pagpadagos etong pag-umaan the good thing para po tabi sa mga presente din na henerasyon na sildang mahanap ang sabi nga kan pag-apresyara sa pag-uuma. So sa presente po, Kaagraryo Jaime, para sa kuyang panduama na kapotan, sa ngunyan, syempre, dapat palagpaso na makuha ang pagkakataon ini na maibidaan sa pong organisasyon na pigbibilog, kan sendong kapwa Agrarian Reform Beneficiaries bilang po bagong chairperson, kaya ni, pwede po ba rin daw ipabistoan sa pong organisasyon, paano po ba rin ito nagpuon, asin paano hindi nakakatabang sa induman ng mga parauma. Ang samuya pong organisasyon, iyo po ang Duminanao Silverio State Agriculture Cooperative na may opisina sa Laporissima, Nuevo Ocampo, Camarines Sur. Nagpuon po ini sa grupo ng irrigators na iyo po ang Lucisea Inc. kang taon 2012 asin naging assisted kang Dar Camarines Sur to kang 2020. Ano po? Kunyan, nakatabang po ang asosasyon sa paagi kang nakonsiger na programa hali sa Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform, na po ang livelihood program as in machineries. Ano po? Then,
iba pong paagi para matabangan sa muyang mga miyembros, ipan pagtungod kan sa indang produkto, paagi kan sa muyang trading officer, na kung sain tinutungod sa indang ani sa procurement para maipabakal, asin magkaigaman ng dikit na tubo o kaya tubo sa muyang mga miyembro. At least dumaan sa raon ng bita ni Ka-Agrario Jaime sa tuwing nahiling kung na paano nabilog and syempre sabi nga ni Ken na paano nakatabak ang DAR sa inda kung po mga parauma nagsisabing mga panalmingan ang siring ni Ka-Agrario Jaime sa mga nagdadangog niya to dyan sa pagkumusta sa laduman kan mga parauma sa presente. So siguro po Ka-Agrario Jaime para sa kuing dugang manakapotan sa ngunyan po na ikana ang chairperson sa indo po na niribayan si Tatay Rufino na dating chairperson kisa nindo po piga dedikara napadagos man na pag-siserbi po sa induman na organisasyon. Ay po. Bilang nagribay po sa nakaaging si late Rufino Sompay, pinapadagos ko po ang gabos ng aprobarangkang Board of Directors na sa iyang napunaan sa samuyang organisasyon. Asayan na idinididikar ko po simple sa iya asin sa samuyang mga membros kan samuyang organisasyon. And syempre, maidugang ko lang din, haros po parehas sa tuwing kapotan sa ikapat. So, pwede po ba rin doon na may istorya kung gano'n po kamarhay na pinalakad ni Tatay Rufino ang sendong organisasyon na sinano mo po ang pinakamagayon na ligasiyan na walat sa indo na bibit-biton niya to sa pagpapadagos-dagos na pagpaposwag kan sendong pong organisasyon. Si late Chairman Rufino Sompay ay mabuot, may prinsipyo lalo na sa tama para sa organisasyon, asin may papaninindugan ang sa iyang ligasiya na samuya pong dadarahon iyon sa iyang kahigusan, asin ang pagmauot na pagkaiganing iba pang proyekto na hali sa mga iba-ibang ahinsya kan sa toyang gobyerno. Digdi sa naon ng bita ni Ka-Agrario Jaime, sabi nga ni Ken, dawang klase man sa nangaya mabibisto ang tao. Not pasaway, and pandawa, sabi nga ni Ken, natatawa, ano, kaya nakakapagtawa, ano, ni day pumatatawaran ni Legasiya, kumbaga nagtatak sa tao, sa indaman na ginibo and inarog, naging pananmiyang hasta po tabi mag-develop and mag-uswag and naitaw sa iyaman na mga nagribay. And sa pagi po kaya, Ka-Agrario Jaime, just mabalos po, sindo mga pinagiras na impormasyon. So sa presente, magpasiring kita kay Ka-Agrario Yolanda para sa mga dugang paman na mga kapota na sa presente. Siguro po sa inot, sa sendo pong padagos sa pag-iribahan sa Kudsangunyan, na kamusarap pong kooperatiba, ano-ano na po ang sendong napasar na pinakamagabat na mga problema, asin paano po nindo pigmanihara ang pagtatarabang-tabang kaini. Diyos maray na aga po. Ang pinakang problema mi po sa ngunyan, since kami po ang produkto mi bagas, pagtag-uran. Ang paroy po, nag-iitom, tapos nagtutubo. Pagtig, mi po yan, nagiging lasi. Pagtig yan, nag-urulay po kami na i-repair itong dryer na tao kang pagtig itong haloy-haloy na pong panahon. Pigsalugan mo po ito ning kawayan. Pagtapos, pisnit. Sa ngunyan po, yung ang ginagamit mi para alang ang paroy. Po, yan po, nagkaigwanan ng resolbar ang samuyang produkto na may isalbar na dahil na mag-itom. Iyan siya, sabi nga ni Ken, na magabat, ano po, na na-experiensyahan sa indaman na asosasyon at least sa pagi po ka na pagtatarabangan, nagibukan in pagi na maresolbara na anasambitan niya to pong problema. Siguro sa tuyang panduwa man nakapotan, Ka-Agrario Yolanda, sa ngunyan, bago kita magpasiring sa accomplishment kasi itong organisasyon, hapot ko lang po para sa imo, paano po naging dakulang tabang ang darasinan sa mga programa para po sa danay na pag-uswag kasi itong asosasyon, asin ano-ano po ba nga suportang serbisyo ang napapabot po sa indong kang DAR? Wala po ang naitabang sa asosasyon ang DAR. Enot po, itong pag-inggan niya sa mo na maging kooperatiba. Dahil ang magiging kooperatiba po, wider ang mga benefits.
Kunyan, pigtukdan po kami na magkaigwa ng pre-registration seminar. Ito pong planning, itong business planning. Tapos, dahil po sa pag-convince sa mo ni Engineer Rodel po, assisted by Engineer Robert Mendoza, tapos si Ma'am Kami, Rodel, kami po naging kooperatiba. Asin po unyan, maski nga ni kapa-kapa pamang kami, baguhan kami, pero kami po nagpapasalamat tayaw ang asistensya kang DAR na kami padagos na maging madakul pang maaraman ni. Sabi ta nga niyan sa tuya pong pagsabot, taurog na para sa mga parauma, kinakaikuan din po tabing mag-upgrade. Kumbaga, dahil lang kita nagsisettle for less, and syempre, hasta po kita nagugura nga, padagos din sa tuya nga pag-aadal, kasi dakula din po, ang naidadara kayan pabalik ka sa tuya. So, siguro para sa tuya pong pangatulungan na kapotan, sa ngunyan, para po sa indong accomplishmento, barata niya mo, perang best na po kamong narecognisar, asin po, nakasungkit yung mga nagkaperang awards sa mga iba-ibang trade fairs. So po, pwede po ba nindo ipaaram po, ano-ano po mga awards ini, asin ano-ano po ang sendong mga estratehiya, tanganing mako-apo ini. Ang inot kami pong award, itong so agraryo merkado sa kampo. Kami po, ang pirmi kong ipig to introduce sa inda, na ang produkto mi bagas lokal pero natural, masiram po ini, bagong ani, bagong mulino. Yun lang po yan ang pirmi kong sa inda. As in, napapatunayan man po ninda na talagang masiram po ang ang product. Tapos ang ikadua pong award na naging top sales kami kang award. Yun po itong maski parehas din po ang pag alok ko sa inda na ang bagas mi masiram, lokal, tapos natural. Bago pong ani. Yun na yan. Alright, at least, ito pong mga award na ito, nagpapahiling kung ano po ang sendong paglalapigot. And sabi nga ni Ken, say na po nakaabot ang sendong asosasyon sa presente. Ini po, dawa puro pano, ligasiya, na day po tabi mahali sa sendong po tabi dyan na asosasyon sa presente. So, ngunyan, just mabalos po sa tuyang pinagiras din ni Kagrario Yolanda, alagad siguro balikan ta, si Kagrario Jaime. Kagrario Jaime, baka po igwa ka mga sabi nga ni Ken, mautman, napabutaning mensahe, o kaya po pasasalamat. Go ahead po. Primero po, buot na pong paabutan ng pasalamat ang sa tuyang presidente, Presidente PBBM, ang sa tuyang Secretary kang Agrikultura, Secretary Estrella, ang DAR Camarines Resort 2, sa pamamayo ni Ma'am Aisa Mendez, asin simbre di sa Bombo Radio. Salamat. Alright, just mabalos po. Siyempre abot kay Kagrario Yolanda para po sindong mautman na pabutanin mga mensahe, kaya po pasasalamat. Go ahead po. Ako po nagpapasalamat sa satuyang mahal na Pangulo, asin ki Secretary Estrella, kansain na mga programa na kami po nagbibenepisyo niyan. Asin po si Ma'am Aisa na samuya pong naging mother po para ang sa mong kooperatiba, asin sa Bombo Radio po. Salamat po. Alright, syempre, di po matatapos sa tuyang programa sa presente, balikan taman si Kagrario Aisa para po sindong mga mensahe sa gabos niya to po dyan ang mga nagdadango. Go ahead po. Syempre po, salamat sa satong President si Bongbong Marcos and sa mong Department Secretary si Secretary Estrella, and syempre most especially sa mong Regional Director si RT Sindak, and syempre din po ang sa mong Provincial Head si Parpo 2 Engineer Rodel Martires, and si Parpo 1 Adonis Dolana. So kung mayo po sa indang suporta, mayo man po kaming tatabang na dakulang maray sa satong mga agrarian reform beneficiaries. And day ko po malingawan, syempre po ang mga pag-iriba ko sa Program Beneficiaries Division. So sinda po ang yaon sa field para
ma-implement ang mga samuyang mga project. So, dakulang pasalamat po sa INDA. Sulong Agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Alright, there you have it, mga ka-agraryo. Diyos mabalo, salamat po sa satuya ng mga nakaibang bisita, mga ka-agraryo sin Padagos, na magantabay po sa masunod na edisyon kan sa tuya pong programa na Kapeasin Baretang Agraryo. Ara programa ini natod sa Indokan na Department of Agrarian Bicol asin kan proyektong split. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.